Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salawati wa atammut taslim ala abdillahi wa rasulihi sayyidina wa maulana wa syafi'ina nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Alhamdulillah, walaupun dari sejak sore tadi diguyur dengan hujan yang cukup deras, Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan kekuatan, taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa masih bertatap muka, berkumpul, bermuwajahah di majlis dan dalam acara yang teramat sangat dicinta oleh Allah dan Rasulnya. Nah, oleh karena itu kita berharap semoga sebanyak rintik air hujan yang Allah turunkan dari langitnya dari awal sampai akhir, sebanyak itu pula pahala dan ganjaran yang Allah limpah curahkan kepada kita. Dan semoga sebanyak rintik air hujan yang Allah turunkan tersebut, sebanyak itu pula segala bentuk kekeliruan, khilaf, salah, dosa, perdosaan kita digugurkan, dihapuskan, diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita berharap semoga setiap rintik air hujan yang Allah turunkan dari langitnya tentunya sudah barang tentu disertai dengan para malaikat-malaikat Allah yang juga Allah turunkan, yang sama mengkerumuni majelis kita. Semoga kehadiran kita di tempat ini menjadi wasilah yang mustajabah, asbab yang qawiyah, agar tidak keluar satupun kita dari tempat ini kecuali seluruh hajat dunia akhirat kita diqabul, diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan semoga kehadiran kita di tempat ini dijadikan perisai, dijadikan benteng, dijadikan pagar dari segala bentuk mara bahaya, petaka, bencana, sehingga balai dunia, balai akhirat tersebut tidak menyentuh diri kita semua, keluarga, keturunan kita, bangsa dan negara kita, dan seluruh negeri-negeri kaum muslimin, karena dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, ahibbail kiram, alhamdulillah kita sudah sama dengar kajian yang begitu lugas, jelas yang disampaikan oleh Maulana Al-Habib Asadullah Ali Darus tentang bagaimana kita harus menata hati, karena hati adalah merupakan satu hal yang menjadi penentu dari baik dan buruknya seluruh tindak tanduk, ucap, kata, amal kita semua. Seperti yang Allah sabdakan, faqala kama qala Nabi Zaidukum wa Zainu Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna fil jasadi mudghatan fa in saluhat saluha al-amalu kullu wa in fasadat fasadal amalu kullu. Nah, sesungguhnya di dalam diri kita ini ada segumpal darah yang dimana kalau baik maka baik semuanya, amal dan perilaku kita, dan manakala dia memburuk maka memburuklah seluruh amal dan perilaku kita. Dan di dalam akhir surat Al-Kahfi, Allah dengan jelas, lugas, tegas memberikan syarat
kepada seseorang yang ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala kelak di surganya, di mana Allah tegaskan faqala Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa la yusyrik bi rabbih ahada. Tidak boleh ada seseorang yang menduakan Allah Subhanahu wa taala dan harus memiliki qalban salimah, yaitu hati yang bersih, hati yang selamat dari segala bentuk noda dan dosa kemusyrikan. Nah, oleh karena itu semoga ilmu yang disampaikan tadi oleh Habib Azad Ali Darus dijadikan ilmu yang bermanfaat, dan semoga beliau, guru kita semua, tambah-tambah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jauh-jauh datang dari Malang, semoga perjalanannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga, santri dan pondok pesantren yang ditinggalkannya selama beliau safar di jalan dakwah, semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dapat beliau kembali, yaitu ke Malang, ke pondok pesantrennya untuk mengajar santri-santrinya juga dalam keadaan sehat wal afiat, mu'afah, salamah fid din wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Baik ahibba'il kiram, sebelum saya menyampaikan apa yang saya harus sampaikan pada malam hari ini juga adalah dalam rangka syukuran akikah, yaitu Ibu Ai Suryani, kalau nggak salah namanya. Nah, mudah-mudahan kambing akikah yang tadi disembelih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga sahibatul akikah hidupnya tambah-tambah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, keturunannya disolihin solihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarganya disakinah mawadah marhamahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dikaruniakan bagian rezeki yang melimpah ruah, suci, berkah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Ibu Bapak rahimakumullah, bulan ini masih bertepatan dalam bulan Rajab, satu bulan yang teramat sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu bulan yang dimana terjadi di dalamnya kejadian yang teramat sangat istimewa, teramat sangat luar biasa, yaitu di Isra dan di Mi'rajkannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti dengan tegas, lugas Allah nyatakan di dalam ayatnya, faqala Allah subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir al-ayat, wallahu a'lam bihaqiqati muradi. Ibu bapak rahimakumullah, kejadian Isra, yaitu diberangkatkannya Nabi dari Masjidil Haram yang berkedudukan di Makkah ke Masjidil Aqsa yang berdomisili di Palestina, lantas dimi'rajkan, diangkat ke langit ketujuh ke Sidratul Muntaha, adalah merupakan kejadian yang teramat sangat sulit dicerna dengan akal, yang teramat sangat sulit dicerna dengan logika. Nah, kenapa? Karena pada saat itu belum ada teknologi pesawat jet, pesawat terbang. Tiba-tiba dikabarkan Nabi diberangkatkan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, berbeda negara, melewati pulau, melewati samudra lautan, hanya beberapa saat. Nggak berhenti di situ, lailan, hanya beberapa saat pada malam tersebut, bukan hanya sampai ke Masjidil Aqsa, tapi sampai diangkat ke langit ketujuh, yakni Sidratul Muntaha. Nah, karena persoalan ini adalah persoalan yang cukup rumit dicerna oleh logika, susah dicerna oleh akal, maka ayat yang berkenaan dengan Isra
diawali dengan kalimat subhana. Apa? Subhana. Artinya subhana ini apa? Maha suci. Siapa yang maha suci? Allah subhanahu wa ta'ala. Suci dari apa? Suci dari ketidakberdayaan, maha suci dari ketidakmampuan, maha suci dari kekurangan, maha suci dari kemustahilan, maha suci dari kesulitan, maha suci dari kerumitan, maha suci dari segala bentuk aib dan cacat di dalam seluruh yang menyangkut dengan zatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau yang memberangkatkan Nabi itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lantas diangkat ke Sidratul Muntaha adalah Allah yang maha suci dari segala bentuk kekurangan, aib, ketidaksempurnaan, kemustahilan, maka sudah barang tentu dengan pemikiran tersebut mudah dicerna dengan akal bahwa teramat sangat bisa dan mampu Allah memberangkatkan Nabi kita dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Saya bertanya, jawab kompak, yang menciptakan langit dan bumi itu siapa? Allah. Yang membentangkan timur sampai ke barat siapa? Allah. Yang membentangkan selatan sampai ke utara dunia ini siapa? Allah. Nah, sekarang Allah menciptakan langit dan bumi dengan seisinya, bagi Allah mudah apa sulit? Mudah. Enteng apa berat? Jawab yang kompak, enteng apa berat? Nah, sekarang kalau Allah menciptakan langit dengan bumi, membentangkan selatan ke utara, barat ke timur, betapa enteng, betapa ringan, tidak sama sekali sulit, tidak sama sekali rumit. Bahkan Allah tegaskan ketika Allah berirodah, berkeinginan akan sesuatu, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nah, manakala menciptakan langit dan bumi aja mudah, enteng, gak rumit, gak mustahil, apalagi hanya memberangkatkan kita punya Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, apalagi hanya mengangkat Nabi dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Berarti saya bertanya orang sini, ini jamaah sekalian, perkara Isra Mi'raj ini yakin apa yakin? Yakin. Ya yang ngombak, yakin apa yakin? Takbir. Nah, maka oleh karena itu di dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, memahami ayat itu harus mengedepankan iman. Mengedepankan apa? Iman, bukan logika, bukan akal, bukan pikiran. Itulah bedanya orang liberal dengan orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah bedanya orang kafir dengan orang-orang yang beriman kepada Allah. Nah, saya kasih contoh Pak Abu sekalian. Ketika Nabi ini pulang dari Mi'rajnya, ketika Nabi menjelang sholat subuh, menjelang datangnya waktu sahur, sudah kembali ke kota Makkah Al-Mukarramah. Terbitlah matahari dari ufuk timur. Lantas Nabi menceritakan kepada orang-orang Mekah saat itu. Oh, ditertawakan sama orang-orang kafir. Mana mungkin Nabi diberangkatkan? Mana mungkin bisa Muhammad berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Mana mungkin Nabi bisa diangkat atau mengangkat dirinya ke Sidratul Muntaha? Saking tidak percaya, dites kita punya Nabi. Kalau ente benar-benar berangkat ke Masjidil Aqsa, berapa pintu Masjidil Aqsa? Berapa pintu dan jendelanya Masjidil Aqsa? Bagaimana warnanya? Tata letaknya seperti apa? Dan saat itu Allah memberikan wahyu kepada kita punya Nabi. Saat ditanya tentang Masjidil Aqsa, seolah-olah Nabi betul-betul melihat dengan jelas sehingga bisa menerangkan berapa pintu, berapa jendela, menghadap kemana, dan lain sebagainya. Tapi lain hal dengan Abu Bakar As-Siddiq. Ketika Abu Bakar As-Siddiq dikabarkan oleh kaum kafir Quraisy saat itu tentang Isra dan Mi'rajnya Nabi. Maksudnya ini kaum kafir Quraisy ini mengabarkan perkara Isra dan Mi'raj kepada Abu Bakar As-Siddiq agar Abu Bakar As-Siddiq sama-sama tidak mengimani.
agar sama-sama tidak mempercayai. Disebutkan ya Abu Bakar, tuh lihat tuh Muhammad ngomong ngigau. Dia bilang udah berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Apa ente percaya? Masa iya sih seperti begitu? Abu Bakar As-Siddiq berkata, menjawab, kalau andaikan itu kabar datang dari seorang Muhammad, aku percaya. Bahkan lebih daripada itu pun aku percaya. Apa bedanya orang kafir? Apa bedanya orang kafir dengan Abu Bakar As-Siddiq? Orang kafir mencerna kabar Isra Mi'raj itu dengan otak, dengan pikiran. Abu Bakar As-Siddiq mencerna Isra Mi'raj itu dengan iman. Sekali lagi, orang kafir mencerna kabar tentang Isra Mi'raj Nabi kita tercinta dengan pikiran. Abu Bakar As-Siddiq mencerna perkara Isra Mi'raj itu dengan iman. Berarti mana yang benar? Mencerna ayat suci Al-Quran, mencerna kabar yang datang dari Allah, mencerna kabar yang datang dari kita punya Nabi. Harusnya yang dikedepankan itu pikiran apa iman? Jawab yang kompak, pikiran apa iman? Nah, kalau datang perintah dari Allah, kalau datang kabar dari kita punya Nabi, lantas tidak masuk akal, kira-kira iman apa tidak? Jawab yang kompak, iman apa tidak? Ada perintah dari Allah, ada perintah dari Rasul, enggak masuk akal, susah dicerna dengan logika. Saya bertanya, masih iman apa tidak? Iman apa tidak? Kenapa? Karena kita harus mengedepankan iman. Contoh dina wudu, anu nyeun dosa bujur, anu dielap mas, anu dikumah rarai. Lamun jelema ngan seukur make pikiran hukum teu make iman, anjeun dosa bujur anu diusap rarai. Padahal lamun udah ku pikiran oge anu nyeun dosa bujur, tapi anu beureum saha? Anu nyeun dosa bujur, anu beureum burahayeuna naon? Rarai. Makanya cerna pakai iman, jangan mendahulukan pikiran. Nah, bedanya orang kafir, bedanya orang musyrik, bedanya orang liberal, mencerna ayat dan perintah Allah dan Rasulnya serta agama itu mengedepankan otak, akal, pikiran daripada iman ka Gusti Allah. Saya kasih contoh lagi, mau saya kasih contoh? Hoyong masih kasih contoh, hoyong. Saya bertanya, minuman keras halal apa haram? Haram. Halal apa haram? Haram. Cek saya tadi, cek Gusti Allah. Yakin tak minuman keras itu haram? Yakin. Aku naon diharamkan kulantaran minuman keras bahaya. Leres dah. Leres dah. Aku malah minuman keras menghasilkan pajak. Bisa pakai keur ngabangun jalan. Kumaha keur bisa dipakai keur nyieun kantor. Kumaha keur bisa dipakai misalnya nyieun bangunan, perkantoran dan lain sebagainya. Kira-kira tetap haram apa jadi halal? Haram. Ciru tuh yakin aing itu. Cek Allah jeung Rasulna minuman keras teh hukumna haram. Tapi gimana kalau pajak minuman keras diambil terus dipakai keur nyieun bangunan? Itu yang halal, itu yang haram bisa jadi halal apa tidak? Bisa jadi haram apa tidak? Bisa jadi halal apa tidak? Berarti boleh nggak dilegalkan? Boleh nggak dilegalkan? Boleh nggak diizinkan ada pabriknya? Boleh apa tidak? Sekali haram tetap haram. Sekali najis tetap najis. Nah, kalau orang yang mencerna ayat itu pakai logika, diutak atik untuk nanti palitet. Lo karena menghasilkan pajak, kenapa tidak diperbolehkan pabrik? Karena menghasilkan duit untuk bangun jalan, untuk pembangunan, kenapa tidak diambil pajaknya? Karena menghasilkan duit untuk pembangunan bangsa dan negara, kesananya pembangunan perguruan tinggi mencerdaskan bangsa, kesana mau dipakai untuk bangun sekolah untuk mencerdaskan umat. Nah, kenapa tidak itu pabrik minuman keras itu dibuka? Itu kalau mencerna ayat pakai otak, tidak pakai iman.
Iman. Sekali lagi saya bertanya, apa yang datang dari Allah hukumnya haram, dicernanya pakai iman, betul betul? Bukan pakai pikiran. Sekali haram tetap haram. Menghasilkan duit triliunan, halal apa haram? Menghasilkan duit jutaan triliun, halal apa haram? Menghasilkan duit bisa dipakai keur ngabangun imah kaum prasejahtera, halal apa haram? Tetap halal apa haram? Duit nanti bisa dipakai keur maraban masyarakat anu duafa, fakir miskin, itu pabrik minuman keras, tetap halal apa haram? Itu halal apa haram? Duit nanti bisa dipakai beli beas, dibagikan ke masyarakat Jatiroke sabulan sekali 1 ton ewang. Kira-kira itu bisa ngerubah teh eta halal haram bisa jadi halal, bisa teh? Jawab dulu, bisa teh? Bisa teh? Eta duit tina pajak minuman keras bisa dibagikan ke masyarakat keur ngubaran jelema nu gering sehingga jadi gratis di rumah sakit. Misalnya bukan ibu bapak sadayana janten bilih aya anu teu damang, ayeuna mah tos gratis rumah sakit di mana-mana. Margi ieu tina pajak minuman keras dihasilkeun sehingga tiasa ngabiayaan dokter jeung meuli obat. Nah kira-kira eta minuman keras hukumna bisa jadi halal kana benteu? Bisa jadi halal kana benteu? Tetep we haram. Ada jilbab jeung Gusti Allah wajib ada nabi wajib. Wajib ada nabi wajib. Kumalamun panas wajib ada nabi henteu. Kumalamun hareudang wajib ada nabi henteu. Kumalamun teu pantes bulenak beungeut teh. Kira-kira wajib henteu? Wajib ada nabi henteu. Kira-kira kumaha lamun misalna teh ya orang tetep pati beki karena jilbab teh wajib tetep ada nabi henteu. Entong dikutak-kutuk disebut jilbab teh adat istiadat apa Arab, disebut jilbab itu tradisi padang pasir, disebut jilbab ini A B C dan lain sebagainya. Jilbab bagi muslimah sekali wajib hukumnya tetap wajib. Sekali wajib tetap hukumnya wajib. Kumaha anu makena teh urang Sunda anu sok pake kabaya tetap wajib teh? Tetap wajib teh. Kumaha anu makena teh awewe urang aborigin pedalaman orang Australia anu sok biasa bulakak-bulakak make cangcut rungkul. Nah terus makanya jadi muslimah tetap wajib atau tidak? Kumaha anu makena teh diterapkan ke orang Irian Jaya. Anu dina tradisi adat istiadat sapopoena ge tara make kutang-kutang acan. Nah kira-kira tetap wajib atau tidak? Nu bener tetap wajib atau tidak? Wajib. Lamun jelema gitu. Jeung lamun waras. Lamun jelema jeung lamun waras. Abia lamun doma. Aja apa lamun mek, aja apa lamun jelema oge henteu waras. Alhamdulillah. Kira-kira jelas apa jelas? Halo jelas? Ya, jadi mencerna ayat, mencerna Islam, mencerna agama, kedepankan apa tadi itu? Iman. Jangan mengkedepankan pikiran. Iman, kedepankan iman. Kedepankan iman. Istri dipoligami, awewe dicandung. Cek ayat boleh apa tidak? Boleh. Kumaha lamun nyeri hate, asa disuitan, asa digerian geus kitu, asa diuyahan. Eta bisa jadi haram atau nabi henteu? Jawab si hukum. Iya, istri dipoligami. Cek ayat eta halal atau nabi haram? Halal atau nabi haram? Kumaha mun nyeri gudawang eta rubah teu? Tina halal jadi haram, robah atau nabi henteu? Robah atau nabi henteu? Udah nyeri robah jadi haram atau nabi henteu? Udah teresep robah jadi halal atau nabi jadi haram? Tetap halal.
Tetep we haram. Kalau cara kumaha lamun salakina can niso bukanna poligami, eta mah urusan salaki, urusan ece dibari di poligami yang jelas itu halal. Anu hese mah dari iman Islam teh lamun anu kuat pakai jeung perasaan itu mah udah sesah. Sakitnya tuh di sini. Kalau pakai jeung perasaan. Nah, namun orang yang beriman jangan mengkedepankan rasa, jangan mengkedepankan pikiran. Yang harus dikedepankan apa tadi itu? Jawab kompak. Yang harus dikedepankan apa? Iman ka Gusti Allah. Cek Allah halal halal teureui boleh. Cek Allah haram haram singkahan. Cek Gusti Allah halal rek beuki rek teu beuki parentahna wajib lakukeun. Cek Gusti Allah haram erek 1 juta kali beuki hobi tepikeun ka nyanu singgahan. Itu buktina orang sumerah diri karena aturan nu datang ti kersana Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Makanya karena kejadian Isra Mi'raj itu di luar biasa, di luar kebiasaan disebut mukjizat. Disebut apa? Karena mukjizat itu amrun khariqun lil adati yudhiruhu Allah ala yadi kulli nabiyyin min anbiya'illah. Mukjizat itu adalah sesuatu perkara yang di luar kebiasaan yang Allah berikan kepada seorang nabi di antara nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga saya titip ibu bapak sadayana, jadi ngamaknaan Islam teh kudu ngaheulakeun naon? Iman, lain perasaan sareng pikiran. Ayana perasaan jeung pikiran keur muatan iman, lain keur ngaruksak iman. Geus diimanan kakara kaluar ta logika jeung pikiran. Bu, Pak yakin dari Isra Mi'raj itu? Oh yakin. Kenapa yakin? Karena yang berikan kabarnya Nabi. Yakin tuh? Yakin. Namus yakin kakara kuatan keyakinan anak pikiran. Jadi fungsi pikiran, perasaan, kemuatan keyakinan. Fungsi pikiran jeung perasaan itu kerja di makmum, lain kerja di imam. Anu jadi imam itu adalah iman karena kitab suci Al-Quran. Kira-kira jelas? Halo, paham? Ade. Ulah, kawas jelema nu can lila pek ngalegalkeun minuman keras. Mutak nanti make pikiran, make logika, tungtung teh legal aja minuman keras ya, padahal minuman keras bahaya dari bahaya. Jelema lunglang gara-gara minuman keras. Jelema merkosa gara-gara minuman keras. Aya aki-aki merkosa incuna gara-gara minuman keras. Salaki nusuk pemajikanana gara-gara minuman keras. Aya salaki udang sare pedah ngimpi dina impianana pemajikanana salingkuh. Udang sare ningali pamajikan keberamayan oknum aparat cokot pestol dar karena sirang gara-gara minuman keras. Minuman keras bahaya. Ada berbahas dengan qasidah tentang minuman keras yang ada tuh. Gara-gara minuman keras. Apa itu tungtung nawe? Gara-gara minuman keras, otak orang jadi gak waras, sikapnya pun jadi beringas, persis kayak binatang buas.
apal tungtung naon wae. Coba bareng. Ame kana ke Jakarta cing tadi gara-gara minuman keras, otak orang jadi beringas, sikapnya pun jadi beringas, persis kayak binatang buas. dia seneng ngakara burilang kesurupan lain, ningali ka kolot nyangangang, ningali ka inung nyangangang, dicarai ku guru nyangangang, jika binatang buas gara-gara minuman keras otak orang jadi teu waras. Nah, ditanya, oh iya coklat teh, dia mau anti foto, teu waras. Karena minuman beralkohol otak orang jadi tolol. lain apa nu kalau itu magacang apal deh gimana karena minuman beralkohol otak orang jadi ngomong tolol tuh beri kali-kali ya Allah. Jadi kade sekali lagi ngamanan Islam naon ukur nisan hareupeun iman atau pikiran iman atau pikiran sekali haram cek Gusti Allah haram atau lebih halal lamun aya jabuk raja anu ngahalalkeun nu haram mana kudu digugu ku urang Allah atau Nabi Raja Quran atau lebih raja Quran atau lebih menteri Quran atau lebih jalmi leres yakin takbir alhamdulillah coba orang segarkan salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aduh, aing ngareol gitu suara. Gara-gara minuman keras otak orang jadi gawas, sikapnya pun jadi beringas eta persis kayak binatang buas. Gimana tuh ngejar Allah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Gampang kepres mah Jawa bego kosidah. Jawa mah sing tarik megane ke Jakarta karena minuman beralkohol otak orang jadi tolol benteng akhlak jadi akhlaknya pun jadi dosa tak sedikit mati karena minuman beralkohol otak orang jadi akhlaknya pun jadi dosa tak sedikit mati barang. Coba salatullah salamullah
Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Minuman otak orang jadi tolong, akhlaknya pun jadi dosa, tak sedikit mati konyol gara-gara minuman keras. Otak orang jadi gak waras, sikapnya pun jadi beringas, tak persis kayak binatang buas karena minuman beralkohol. Otak orang jadi tolong, akhlaknya pun jadi dosa, tak sedikit mati konyol gara-gara minuman keras. Otak orang jadi gak waras, sikapnya pun jadi beringas, tak persis kayak binatang buas karena minuman beralkohol. Jadi tolong, akhlaknya pun jadi dosa, tak sedikit mati konyol. Itu gara-gara mabok ya, ditinggal gitu bos jika silaru aja. Dari ayah silaru nyawa bos atau digilas ke bos, mati konyol. Adilanya mabok ningali walungan kerjaan asa cairnya jolan. Jadi dilalap ke bawah ke arus. Makanya sekali deui nya mencerna Islam mana nangkul dipayun dengan orang iman bukan pikiran. Ayana pikiran, ayana otak, ayana akal, justru kerniatan iman. Insya Allah tak kayak dia. Nu kedua oleh tina Islam itu sholat. Terus teh. Nah sholat itu fungsinya naon wae? Paling sekedik hiji. Sholat itu adalah penyambung komunikasi antara diri kita dengan Allah. Penyambung komunikasi diri kita dengan Allah. Allah berfirman, aqimis salata lidzikri. Shadaqallahul azim. Tegakkanlah salat agar kau mengingatku. Ibu bapak, kalau ibu mau ketemu dengan presiden, wah, protokoler lagi panjang tibatan kereta api. Kalau bapak mau ketemu dengan gubernur, panjang protokolnya lagi. Uduka camat lah, kebupati lah, terus ke PP lah, ke polisi lah. Tapi lah mana yang komunikasi ke Gusti Allah. Tinggal ibu lamun boga hadas gede mandi junub, lamun tengah keduaan hadas ageng tinggal wudu, beres wudu ngadegeun sholat. Lamun dina waktu sholat 5 waktu tinggal kedapruk subuh lamun waktuna subuh, zuhur lamun waktunya zuhur tebikin ka isya. Lamun di luar waktu wajib sholat, tinggal pilih sholat mutlak, rek berang, rek penting, rek sholat hajat, rek sholat istikharah. Menyambungkan komunikasi. Nah, menyambungkan komunikasi dengan Allah itu adalah merupakan syarat mutlak kita akan beruntung dalam kehidupan Bapak sekalian.
Kenapa hidup kita banyak berantakan? Karena banyak tidak melibatkan Allah. Milih minantu tengah libatkan Allah, milih salaki tengah libatkan Allah, milih pemajikan sugan bebeja ka Gusti Allah. Surat onangan mah kuat kerek tah. Warna geus foto dan sebagainya. Sebarkeun onangan teu 5.000 jelema ka Allah teu bebeja. Sugan salat istikharah nanya komunikasi ke Gusti Allah. Arek dagang tahu, arek dagang tempe, kami toha ngomong, ka inung bapak nyarita, kata tangau, abdi pada dagang tempe. Kami coba babaturan telepon, abdi pada dagang tahu, ka Gusti Allah teu nyarita. Dar teh bangkrut cerik ngadu ka Gusti Allah, Gusti Allah sia bebeja genter itu goblok. Bangun komunikasi kita dengan Allah gampang. Pakai apa wasilahnya? Sholat. Jadi sholat itu fungsinya yang pertama apa? Penyambung komunikasi antara diri kita dengan siapa? Lamun ibu bapak bisa berkomunikasi dengan presiden, bangga apa bangga? Lamun ibu bapak bisa komunikasi dengan gubernur, bangga apa tidak? Piraku orang bisa komunikasi dengan Allah, tidak bangga. Makanya oleh karena itu lamun jelema apa karena fungsi sholat, bahwa sholat itu adalah penyambung komunikasi dengan Allah yang menciptakan langit dan bumi. Ngong azan zuhur teh atoh, ngong azan asar teh atoh, ngong azan maghrib teh atoh, ngong azan isya teh atoh. Beda jeung anu teu paham, ngong azan subuh tu leuwih duktil karena teu paham. Itu. Nah, komo lamun komunikasi dengan Allah nanti apal kana asmaul husna na Allah. Apa Allah anu maha rahman, Allah anu maha rahim, Allah anu maha razzaq, Allah anu maha fattah. Dari teh urang teh ngalaman hiji perkara anu katutup sakabeh solusi. Ngomong teh azan mohon atoh da Allah anu al-fattah. Rek bebeja ka Gusti Allah rek komunikasi. Kunaon ieu mantep solusi dina kehidupan rumah tangga. Allahu Akbar. Beres Assalamualaikum kakatualaikum kakenca Gusti bukakeun anu mangpet tina kaberkahan kehidupan si mati. Kira-kira lamun kitu salatna khusyuk moal. Jadi mesti tahu fungsi salat. Jadi fungsi salat yang pertama apa? Penyambung komunikasi kita dengan Allah. Lamun apal bahwa salat orang sedang berkomunikasi dengan Allah, maka moal segah wae jago lamun wani make kaos oblong. Lamun apal orang bahwa salat itu adalah penyambung komunikasi dengan Allah, jago tah lamun wani orang salat bareng dina kayen awak urang teu seungit. Piraku ari rek papangi jeung bupati atau anu ngaran lipstik kot kang ame dong sapatu pantepol eueuh cai keur ngelap di haha heula masa ketemu dengan Allah. Makanya ketika kita paham bahwa sholat itu adalah P-nya yang pertama penyambung komunikasi, pasti bakal khudu', pasti bakal tawadu, pasti bakal diajar bisa khusyuk. Cimbun dari ibu bapak, ibu kapungkun nalika nyarios sareng calon mitoha kira-kira wani moal ucang angge. Wani teh ucang angge. Dor teu ngomong jeung mitoha tumpang kaki nu katuhun di luheureun nu kenca gitu. Beri cawak wa kawas kitu. Wantun teh kawas kitu. Nah, apalagi ketika kita sedang berkomunikasi dengan Allah, sedangkan kita paham betul bahwa salah satu asmaul husna-nya Allah itu adalah alim yang maha mengetahui. Ibu teh karancang ya di hadapan Allah mah. Bapak teh karancang tadi hadapan Allah mah. Leuwih tibatan HP anu transparan tapi kan kapejit-pejitna katoong ku Gusti Allah. Piraku dina salat teu ngarasa erah di hadapan Gusti Allah.
Kirako di dina salat urang teu ngaraos ajrih ka Gusti Allah ketika ngangkat takbiratul ihram Allahu Akbar urang sadar sasadar-sadarna bahwa urang keur yang hareupan komunikasi jeung Gusti Allah piraku rek campelak piraku wani ngorong aya teu sih jawab jujur pernah teu salat bari ngorong aya teu pernah teu lah ada atuh ke sholat eta poho orang teh komunikasi dengan Gusti Allah. Ya Allah, lamun ibu bapak ngobrol ya bari nahan cik kahampangan raos teh lamun ibu sholat isya sholat maghrib ditahan tawudu tebin ka isya dak kulantaran haroream tah wudu deui ditahan cik kahampangan teh aya teh gitu. Jawab sia jujur aya teh gitu. Pake kitu entah keur diuk teh. Salat kakara ada kahampangan da moal wudu deui. Nah prage kabaseuhan eta rarai ku cai wudu kuat kaharoream. Lamun urang rek apa bahwa sholat itu adalah penyambung komunikasi kita dengan Allah. Timimiti bibirintik wudu ga urang terus masya Allah. Tina urang musap rarai tidak kulantaran rek panggih jeung Gusti Allah, rek komunikasi jeung Gusti Allah ting musap rarai teu sagawean musap. Nya ngawasu panangan teu sagawayah, ngawasu panangan sampean pun kitu deui. Dina istinsak da bisi aya korong anu katingali tah ku Gusti Allah. Nya kumur-kumur bisi aya sela nyelap cek satuangan jeung leuteun dina sala-sala waos urang. Dan teh urang teh katohian da ewon kadelehna. Nya dina sala-sala waos aya daging doma misalna teh. Urut kadinya teh dia ada penjelema ge izin komo direpun Gusti Allah. Jadi nu kahiji tadi naon? Salat itu adalah penyambung komunikasi kita dengan Allah. Salat beri tanah ge tunduk we ajri DP lahir we salah salieu syarat tina khusyuk sukun wa tadarru tenang gerakan teh. Dakeur urang komunikasi jeung Gusti Allah. Majakeun Fatihana, majakeun rukun qaulina, rukun fi'lina tenang da urang keur komunikasi sareng kersana Gusti Allah. Hiji, dua. Salat itu adalah pembangun disiplin waktu di dalam kehidupan. Allah berfirman, bahwa salat itu adalah kitabam mauquta. Salat itu sudah ditetapkan waktunya, alias salat pengajar disiplin waktu. Cing punten-punten ibu ya. Sama memang azan maghrib ibu wani itu salat. Da keluaran mereka pasar bae salatna jam 3 subuhna. Tiasa aja gitu. Disiplin waktu. Makanya kan kamari diterangkan tuh. Salah satu syarat untuk sahnya salat adalah dukhulul waqti. Asup kana wanci atanapi waktu salat. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat itu adalah telah ditentukan waktunya. Cing punten-punten salah sahiji sebab berantakan anak kehidupan karena manusia tidak disiplin waktu. Ibu anjing tepangna jam 7 insyaallah nama tarik insyaallah datangna jam 10 gitu tuh. Nah, disiplin waktu itu dari subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, 2.
Jadi sholat itu tadi itu apa tadi itu? Penyambung komunikasi. Yang ketiga, sholat itu penghapus dosa dan kesalahan. Dawuh Nabi as-salawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Sholat yang 5 waktu, sholat Jumat sampai Jumat lagi, sholat Jumat sampai Jumat lagi, saum Ramadan sampai Ramadan lagi adalah mukaffirat, penghapus dari dosa perdosaan. Beres sholat subuh kicelak ngomongkan batur pupusku zuhur, beres zuhur kicelak deui nyeun kesalahan nonton sinetron belekak teu dihaja bari jeung resep. Pupus ku asar, beres asar ngobrol teu paparogu di buruan, pupus deui ku naon? Ku maghrib, beres maghrib nyeun deui kasalahan. Dipupus ku isya, mata isya disunahkeun diakhirkeun supaya di mana reup urang ti berarti geus bersih tina dosa. Di mana urang dihudangkeun sare geus oyang kabihanana, insyaallah husnul khatimah. Namawi Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu kedua amalan sok ngaawalkeun salat witir bisi teu udang tahajud, salat witir na saat teu acan reup ti brabuleum supados urang lamun salat isana di awal waktu berjamaah nalika urang saat acan kuleum salat witir supaya kasalahan kapupus insyaallah. Setuju tak? Setuju? Ilu hiji pembangun komunikasi antara orang sareng Gusti Allah. Kedua nyaeta pengingat waktu agar kita disiplin di dalam kehidupan. Yang ketiga penembus, penghapus dosa dan kesalahan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pena nu katilu, pena nu kaopat. Opat sholat itu pagar diri dari maksiat. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu rem. Semakin khusyuk sholatnya akan semakin pakem rem akhlaknya. Semakin amradul sholatnya semakin blong rem akhlaknya. Ningali teu satingali tingalina ngadeungeun teu sadeungeunna ngucap kata teu samucap kata-katana ngelakukeun hiji perkara teu sembarang ngalakukeun hiji perkara karena rem dirinya pakem kokoh kuat. Kenapa? Karena berkah daripada sholat yang khusyuk seperti apa yang Allah perintahkan insya Allah. Jadi sholat yang penting apa penting? Seperti itu. Opat. Yang kelima, sholat itu peneguh kolbu, penegar jiwa. Dawa Allah di surat Ma'arij, innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu khairu manu'a. Sesungguhnya manusia itu diciptakan penuh keluh dan kesah. Jelema mah hirupna teh kuadrat, aduh jeung panas ku panasna, aduh panas. Hujan ku hujanna, alah hujan. Jom. Boga pamajikan ku boga pamajikanna, aduh aing menimpa rusi. Boga salaki ku boga salakina, alah salaki. Boga budak ke boga budaknya, aduh aing ieu budak ni persis bapana. Nya jelema aduh jeung Allah, aduh jeung Allah. Aya anu teu aduh jeung Allah. Ditimpa kasusah benteng, ditimpa kasenang benteng. Ilal musallin, kecuali jelema-jelema anu sholat. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, jelema anu salatna khusyuk. Maka akan terjadi keseimbangan mentalitas dirina. Tidak susah, tidak senang,
dipuji jeung dihina moal pati beda jelema anu khusyuk salatna mah benteng aja panjang dompet kamu anger dompet jeding anger benteng we tenang we eueuh tagiwur teu aya salaki hirup alhamdulillah salaki maut astagfirullah aing geus kunaon ka salaki teh tenang aja ke panjang so jadi kalau begitu sholatnya penting apa penting? Padahal ibu lamun buka kapusing karusing tuh kudu ini ke mana-mana mah kujung curhat ka ditu ka dieu. Dan bahasa curhatnya ke jalan mana bener. Ieu curhat ke tetangga berjing teu bener sama Rasulullah. Ceu gila abdi masalah ki masyaallah. Musim keunana. Ulin sakali-kali refreshing ka ditu kawan part kajatos. Cek tetangga teh. Aduh gimana ele-ele tengku salaki patut teng nganyuk rupa teng ewa mata kenaon ini teh sakedeung 7 poe 7 penting mah coba curhatna ka Gusti Allah ya jadi innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua idza massahu khairu jelema gitu lamun ditimpa kasenang ada jadi korek jelema tah lamun ditimpa kasusah takiwur kelabakan ya illal musallin kecuali orang yang sholatnya khusyuk. Baca lagi sholat ini penting apa penting? Jadi saya bertanya, sholat untuk keuntungan Allah apa ke urang? Untuk keuntungan Rasul atau Nabi ke urang? Kalau urang teu sholat atau Nabi sholatnya teu khusyuk Allah rugi atau moal? Anu rugi saha? Anu teu untung saha? Anu buntung saha? Mata gerak omean sholat urang. Perbaiki hidup dengan awalnya memperbaiki sholat. Dengan awalnya memperbaiki sholat. Coba PR-nya, PR pembacaan sholat tanyakan kena diri geus arapal can artina. Fatihah, rukun-rukun lah Fatihah. Coba apalkeun hartosna supaya urang nalika ngaoskeun Fatihah tembus kana qalbu. Naik kana hati sumarabah kana bayah. Ketika ruku subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ketika sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketika calik di antara dua sujud at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul. Coba dicoba dikoreksi karena diri geus apa aja. Namun can apa masih kene mahal meuli kosmetik pemutih banget daripada meuli buku terjemahan jampe sholat. Yang mau kosmetik itu ngajajar ada betul. Hari bungkus rokok ngajajar. Hari jampe sholat meuli buku tentang jampe sholat lagi orang teu meuli teu apal-apal. Coba tingkatkan kualitas sholat. Tingkatkan kualitas diri dengan meningkatkan kualitas sholat. Perbaiki kehidupan diri dengan memperbaiki kualitas sholat. Insya Allah katur lebih hartos. Ini bisa berita kelima bahwa sholat itu adalah naon? Naon? Peneguh kalbu, penegar jiwa atau penyejuk kalbu tiis kana jeli heran kana panon nya salaki rekieu gitu tenang we. Alhamdulillah sakitu ge Gusti bukan salaki.
ningali pemajikan. Alhamdulillah Gusti kalepetong oga pemajikan. Tenang. Insyaallah ya. Berkat ina sholat. Kayak hirup tuh hayang teh tenang, hayang teh. Ini matakan ge. Matakan ge. Alhamdulillah Gusti sanajan jiga saum manuk oge gaduh ieu mah teu kahujanan, teu kapanasan, teu kaanginan. Tingali pas ngaca alhamdulillah Gusti ngadungkuk oge abdi teu gaduh bana ngamung. Alhamdulillah Gusti sanajan calarang oge boga keneh halis teu kawas lele teu halisan ngana ku salat hirup jadi nikmat hirup jadi nyaman. Mantap para sahabat Nabi ibu bapak radhiyallahu anhum sepupu ari Kangjeng Rasul para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain para aslafun salih nu ngaran hirup nu bekas sedih. Nah sadayana oge tenang, tentram, tenang berkah naon tadi teh? Salat. Lamun urang sok loba tagiur, salat urang can bener. Lamun urang masih kenal seueur tagiur, can refleks ku katenangan jiwa berarti salat urang teh can terus. Sekali deui ayu urang omean hirup, timiti ngomean salat. Sabejutan nu kalima, nu kagenap. Salat itu penolong diri. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Orang-orang yang beriman minta tolonglah kepada Allah dengan jalan sabar dan salat. Pusing-pusing salat. Pusing-pusing boga masalah salat bebeja ka Gusti Allah nyongkeun pitulung pituduh. Nya, nyongkeun pitulung ka Gusti Allah. Nyongkeun pitulung ku salat wajib, ku salat sunah, ku siang, ku salat wengi. Sok datangan Gusti Allah anu teu cueut keur hideung teu konteng kana koneng ku jalan ngadegeun salat. Nah, mudah-mudahan tina kajian kita malam hari ini dari awal kajian Nabi bahasa tentang menata hati sampai kajian kita menata keyakinan diri kita terhadap Islam dengan mengedepankan iman dan mengambil pusaka utama dalam kehidupan itu adalah salat. Semoga sekembalinya kita di tempat ini betul-betul menjadi hamba-hamba Allah yang betul-betul mau beribadah dengan sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sok orang tutup berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Barang semuanya bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-'usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha al-matalib wal maqasid wa tamna'u anna biha syarra kulli aduwin hasid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuwassi'u biha lana al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin الشافعي يوم الحساب صلاة تنصر بها الحبيب محمد رزق بن حسين شهاب ومن معه من العيال
والإخوان والأصحاب وعلى آله وصحبه أولي الألباب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره العظيم. الفاتحة. Amin ya jamin wasairi. Tepang deh insyaallah dinten dinten Ahad dina pangaosan rutinan mingguanan urang teraskeun pokokna masalah sisa Rajab urang bedah kajian tentang salat. Dugikeun kana hikmah salat anu pangaruhna kana kasehatan. Kumaha lamun ngangkat dua dampal panangan ieu pengaruhna kana kasehatan kaos kumaha. Kumaha lamun nyimpen panangan di antara dada sareng bujal pengaruhna kana kasehatan kumaha. Kumaha lamun urang salat dina ruku tepikeun ngaratakeun tongong pengaruhna kana kasehatan kaos kumaha. Kunaon urang nalika sujud Ramo orang sampean kudu diperhatikan saya nama majud kiblat pengaruhna kana kesehatan kaos kumaha sehingga orang tambi-tambi keyakinan kana hikmah melaksanakan kewajiban salat insya Allah termasuk maun hikmah kesehatan nalika orang sujud gunaon sujud terakhir dilamikeun. Nah, sehingga orang apal karena hikmah berkah faedah tina salat. Ya, mudah-mudahan sadaya nu sami hadir dibarokahkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi ka bumi masing-masing dina keadaan sehat wal afiat muafat fid din wad dunya wal akhirah. Walakum minkum subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.